Ọghọ nọ, ne ọ ma nọ, ne ọ dọ mẹ, mẹ te gua rhie ọmwa ye ẹko emwi na, ọ mwẹ sẹ eta rhunmwuda ẹko mwẹ na, ẹ i deep freezer. Etẹn ni ghan, ọ wọ vbe set. 24 beat ne ọmọ na biẹ ẹse. 24 beat ne ọmọ na biẹ ẹse, uwẹ sẹ o. Ọmọ tu nẹ baba ma wẹ khin, uwẹ sẹ. Ee, uwẹ sẹ o. Ọmọ tu nẹ baba ma wẹ khin, uwẹ sẹ. 24 beat ọmọ na biẹ ẹse, uwẹ sẹ. Ọmọ tu nẹ baba ma wẹ khin, uwẹ sẹ. Yes. Uwẹ sẹ 24 beats, 24 hours, 24 gig. Ma bẹghe ne ma rrọọ. 24 beats wa tọ, ọmọ okpia wẹ, ọmọ okhuo wẹ. Itọn ne uvẹn ghi ma na vbe artist na, ne u na sẹtin wa mudia ne ima na vbe artist ni film vbe Ẹdo, u na ho ne ima vbe ke international. Ah, na ghọghọ ye fo wa wẹ. Okpia tuan wẹ, okhuo tuan wẹ. Ne u dọlọ ghẹ ye ẹmwẹ wẹ rria. Ne u rhie evbare yọ unu, ẹ rhie evbare yọ unu rre o. Ne u khuọfẹ yan owa rre, ẹkhuẹ yan la vbe owa. Ne uwẹ na agbọn ma, ẹ si wẹ ghi ye ke 24 beat. Uwẹ ima ya fẹfẹfẹ ne ọ ghi wẹ film Ẹdo nẹ fẹfẹfẹ. Uwẹ ima ya fẹfẹ khare wẹ Osanobua ne ọ gbe ogbe miẹn fa ga o. Uwẹ ima ya khare fẹfẹfẹ wẹ Alaghoda, Alaghoda ọ khian miẹn, vbene u ya tọ sẹ ọmọ wẹ, ọtẹn ọmọ okpia viẹ, ọtẹn ọmọ okhuo viẹ. U deghẹ iyeke. U deghẹ iyeke, uwa gbe iwa wẹ 24 beat. 24 beat, ọmọ na biẹ ẹse, uwẹ sẹ o. Ọmọ tu nẹ guọvọ ma wẹ khin, uwẹ sẹ o. One voice. Hey, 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 hey. One voice, yes. I do mu akpivbi yọ, do a khama 24 beat uwẹ sẹ. I do kpọnmwẹ wẹ, do gu ẹghọghọ, congratulation. Ọmọ na biẹ ẹse iye mwẹ, Adazan mwẹ sesi. Eunice Ọmọrege, my mommy, my beautiful mommy. Eo, iye, congratulation. Ighọghọ nuẹn iye ne ogie, iye ne ọ rẹn ne egbe ẹre, iye ne ẹkun agbọn na ma sẹ otọ, iye ne ọ tu nẹ gbọvọ ọmwa, iye ne ọ ma nene oro ne emwa vbe ma, iye ne ọ ko odaro, ọ na vbe aro wẹ emwa ni vbe dee ne ima vbe hin usi, wa tọ ye. Congrats. Erha mwẹ Osasuyi West. Ehe. My gentle giant. Ighọghọ nuẹn, congratulations. Ighọghọ nuẹn. UK, ọ wẹ I na fian ẹre, ọ wẹ I na international wẹ I khin. Adazan na sesi, ighọghọ nuẹn baba. Erha mwẹ degbe yo yourself. I wa ghọghọ ne uwa ya fẹfẹfẹ. Wa hia ne 24 beat ye wa viọ la ẹvbo ebo. Ke ne ọ viọ, ke ne ọ te vbe dee, wa ye miẹn odẹ lala ọ, ighọghọ ne uwa ya. Ebo wẹ behind every successful man is a woman. Wẹ sẹ iye ne ogie vbene u ya mudia, ne ima ne avbe artist ni rre Ẹdo, wo ne ima a wọn oji, u na vbe a. Knockers Edo don burst everywhere o, my darling people. No be small thing o. She say make everybody pray for 24 beat, say e no easy for this people wey need dey bring this Edo actress dem. E come be like say we be don even abandon them. Nobody dey even be dey ask of them again. So she come talk say make everybody pray for am, make everybody appreciate her, appreciate 24 beat and the wife. I come say no be lie o. Ah, 24 beat dey really dey try for Edo State o. E dey try, no be small o. Make una pray for 24 beat, make everybody pray for am. Make everybody pray for am because e no easy. E no easy really. So my ogbonge people, ma put the video, make una see am, eh. Ah, Mama Knockers Edo, she really try. OKH, she really try, no be small. She really try, no be small. Vberriọ ovbi ma mwẹ ladian etẹn ni khan. Ọghọghọ nọ, ne ọ ma nọ, ne ọ dọ mẹ, mẹ te gua rhie ọmwa ye ẹko emwi na, ọ mwẹ sẹ eta rhunmwuda ẹko mwẹ na, ẹ i deep freezer. Etẹn ni ghan, ọ wọ vbe set. 24 beat ne ọmọ na biẹ ẹse. 24 beat ne ọmọ na biẹ ẹse, uwẹ sẹ o. Ọmọ tu nẹ gbọvọ ma wẹ khin, uwẹ sẹ. Ee, uwẹ sẹ o. Ọmọ tu nẹ gbọvọ ma wẹ khin, uwẹ sẹ. 24 beat ọmọ na biẹ ẹse, uwẹ sẹ. Ọmọ tu nẹ gbọvọ ma wẹ khin, uwẹ sẹ. Yes. Uwẹ sẹ 24 beats, 24 hours, 24 gig. Ma bẹghe ne ma rrọọ. 24 beats wa tọ, ọmọ okpia wẹ, ọmọ okhuo wẹ. Itọn ne uvẹn ghi ma na vbe artist na, ne u na sẹtin wa mudia ne ima na vbe artist ni film vbe Ẹdo, u na ho ne ima vbe ke international. Ah, na ghọghọ ye fo wa wẹ. Okpia tuan wẹ, okhuo tuan wẹ. Ne u dọlọ ghẹ ye ẹmwẹ wẹ rria, ne u rhie evbare yọ unu, ẹ rhie evbare yọ unu rre o. Ne u khuọfẹ yan owa rre, ẹkhuẹ yan la vbe owa. Ne uwẹ na agbọn ma, ẹ si wẹ ghi ye ke 24 beat. Uwẹ ima ya fẹfẹfẹ ne ọ ghi wẹ film Ẹdo nẹ fẹfẹfẹ. Uwẹ ima ya fẹfẹ khare wẹ Osanobua ne ọ gbe ogbe miẹn fa ga o. Uwẹ ma ya kha fẹfẹfẹ wẹ, Alaghodaro, Alaghodaro khian miẹn, vbene u ya tọsọ ọmọ wẹ, ọtọmọ okpia viẹ, ọtọmọ okhuo viẹ. U dẹghe iyeke. U dẹghe iyeke, ọ wa bu iwa wẹ 24 Beat. 24 Beat, ọmọ na biẹ ẹse, uwẹ ẹse o. Ọmọ du nẹ gba va ọmwa wẹ khin, uwẹ ẹse o. One voice. Hey, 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 hey. One voice, yes. I do mu akpivbi yọ, do a khama 24 Beat uwẹ ẹse. I do kpọnmwẹ wẹ, I do gu ẹre ghọghọ, congratulation. Ọmọ na biẹ ẹse iye mwẹ, adazẹ mwẹ sesi, Eunice Ọmọrege, my mommy, my beautiful mommy. Eo, iye, congratulation. Ighọghọ nuẹn iye ne ogie, iye ne ọ rẹn egbe ẹre, iye ne ẹkun agbọn na ma sẹ otọ, iye ne ọ du nẹ gbe ọvọmwa, iye ne ọ ma nene ọvbo ne emwa vbe ma, iye ne ọ ke odaro, ọ na vbe aro wẹ emwa ni vbe dee ne ima vbe hin usi. Wa tọ ye, congrats. Erha mwẹ Osasuyi West. Ehe! My gentle giant. Ighọghọ nuẹn, congratulations. Ighọghọ nuẹn. UK, ọ wẹ I na fian ẹre, ọ wẹ I na international wẹ I khin. Adazẹ mwẹ sesi, ighọghọ nuẹn baba. Erha mwẹ degbe yo yourself. I wa ghọghọ ne uwa ya fẹfẹfẹ. Wa hia ne 24 Beat ye wa viọ la ẹvbo ebo. Ke ne ọ viọ, ke ne ọ te vbe dee, wa ye miẹn odẹ lala ọ, ighọghọ ne uwa ya. Ebo wẹ behind every successful man is a woman. Wẹ sẹ iye ne ogie vbene u ya mudia, ne ima ne artist ni rre Ẹdo, wo ne ima a wọn yi, u na vbe a ne ima ya do ke international. My sister, Osanobua ne ọ la, ne gu ọdafẹn ghe oghian egbe o. Okpia si ẹzọ ne uwa, okhuo si ẹzọ ne uwa. Okpia rhie awa wa, okhuo rhie awa wa o. Ọvbokhan 24 Beat, kẹkẹ 24 Beat. Wa ma wa ya tọn vbe egbe o. Avbe 24 Beat ogie no se, ena mo se gbe. O iye, uwẹ kọdafọn, a wẹ se. Ekhue, wa do rhie ima ne ọ artist egbe rre na. Ma na, ni wẹ fi mẹ do, wa do rhie ekhue ima egbe rre. Ah, no, emwi ne uwa ru ima na. Ne ọ sọ na, ne ọ sọ na, ne ọ ma fẹfẹfẹ, Osanobua ya wa sa vbe eni Jesu Kristi nọ mẹ fa. Isẹ. Etẹn ni ghan, wa lahọ. Vbene ọ rhie ya dee, wa gi ma ye udu gua. Wa gi ma gu iran ghọghọ. Vbene ọ rhie ya dee, wa gi ma gu iran ghọghọ. Mẹ wa rre owa, mẹ a gbe ya rre owa. Ya te ya rre owa rhunmwuda, agbọn hia sẹtin wa lovbiẹ vun da obọ ọkpa. Ma ya sẹtin wa khian ukpa, owa ọkpọkpa, a zẹ okẹdu. 24 Beat ne ọmọ na biẹ ẹse, uwẹ ẹse o. Ọmọ du nẹ gbe ọvọmwa wẹ khin, uwẹ ẹse. 24 Beat ọmọ na biẹ ẹse, uwẹ ẹse. Ọmọ du nẹ gbe ọvọmwa wẹ khin, uwẹ ẹse. Ighọghọ ne uwa o, avbe etẹn ni ghan, erha mwẹ degbe yi, iye mwẹ Eunice Ọmọrege, erha mwẹ Osasuyi West, congrats. Wa ni vbe dee ne ọ ma vbe sẹ evba, vbe ghọghọ ne uwa. Wa lele, wa sẹ evba nẹ, wa sẹ evba nẹ. Ebo dee, wa sẹ London nẹ, wa sẹ London nẹ, no shaking. Isho kabi, isho. Wa do gu mwẹ kpọnmwẹ emwa hia ne I mu ọghe mwẹ ne ọ ma o. Wa wẹ sẹ iyobọ ne uwa rhie mẹ. Wa do gu mwẹ kpọnmwẹ emwa hia ne I mu ọghe mwẹ ne ọ ma o. Wa wẹ sẹ iyobọ ne uwa rhie mẹ. Wa do gu mwẹ kpọnmwẹ emwa hia ne I mu ọghe mwẹ ne ọ ma o. Wa wẹ sẹ iyobọ ne uwa rhie mẹ.